Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Республикинче ыркӑмӑллӑх юхӑмне аталантарнӑшӑн тин ҫеҫ ҫирӗплетнӗ патшалӑх наградине пама пуҫларӗҫ. Канализаци пуссисене пӑрӑхсене улӑштарӗҫ. Шыва шӑматкун ҫеҫ чараҫҫӗ пулин те ӗҫсем паянах пуҫланнӑ. Маскӑсем тӑхӑнаҫҫӗ, анчах хӑҫан дезинфекци ирттерни паллӑ мар. Ятарлӑ ушкӑнсем хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмаллине аса илтереҫҫӗ. Шӑмӑршӑ районӗнче пурӑнакансем 10 ҫул ытла таса та пахалӑхлӑ шыв ӗҫме ӗмӗтленеҫҫӗ. Шыв управӗ пур. Анчах вӑл ялсем патне ҫитеймест. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ыйтӑва 3 ҫулта татса пама шантарчӗ. Шӑмӑршӑри шыв усравӗ Хырла юханшыв ҫинче вырнаҫнӑ. Ӑна 2005-2009 ҫулсенче Чӑваш Ен халӑхне таса та паха шывпа тивӗҫтерес программӑпа ҫӗкленӗ. 460 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. 2011-14 ҫулсенче шыв илмелли тата тасатмалли сооруженисене тунӑ. Пурнӑҫланӑ ӗҫсем 800 миллион тенкӗлӗх. Шыв усравӗ туллин ӗҫлесен 85 ялти 60 пин ҫынна шывпа тивӗҫтерме пултарать. Кунта Шӑмӑршӑ районӗнчи кӑна мар, Патӑрьелпе Комсомольски тӑрӑхӗнчи ялсем те кӗреҫҫӗ. Чӑннипех те шыв кирлӗ. Эпир Шӑмӑрш ҫыннисене шыв паратпӑр, технический шыв тетпӗр ӗнтӗ. Анчах та ҫак водохранилище тунӑранпа халӑхсем ҫак ыйтӑва час-часах ҫӗклеҫҫӗ. Пирӗн района илсен 8 ялта шыв пӑрӑхӗсем тӑснӑ тата 4 ял ҫумӗнче шыв пӑрӑхӗсем иртсе каҫҫӗ, вӗсене ҫыхӑнтарма пулать. Шыв ҫуккипе ҫынсем кӑна мар, предприятисем те самай нуша кураҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри – Лига С пӗрлешӳ. Кунта бетонран строительство тытӑмӗнче усӑ курмалли тӗрлӗ продукци кӑлараҫҫӗ. Шыв тем пекех кирлӗ. Ҫак ыйтӑва хӑйсем те татса пама хӑтланнӑ. 200 метрлӑ икӗ скважина чавнӑ, анчах та шывӗ ҫук-мӗн. Ӗҫсене пурнӑҫласан шывпа Шӑмӑршӑри тата юнашар районсенчи предприятисем те усӑ курма пултарӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев шыв ыйтӑвне 2-3 ҫулта татса парассине каларӗ. Кунта ларакан хатӗр-хӗтӗр лайӑх сыхланса юлни, оборудовани паянхи технологисене тивӗҫтерсе тӑни ҫакна шантарать. Паян ӗнтӗ тӗп тӗллев пирӗн ӗнтӗ пӑрӑхсене Патӑрьелпе Комсомольски районне ҫитерсе, ҫынсем патне ҫитерсе ӗнтӗ ҫак объектпа ҫак шыва илекенсемпе ҫыхӑнтарасси. Ҫак объектран илекенсем нумайрах пулсассӑн, паллах, эпир шыв хакне халӑха валли меллӗ тума пултаратпӑр. Вара ҫак баланса енчен те эпир ҫитерсессӗн, ман шутпа, ку ӗнтӗ экономика енче халӑх валли те меллӗ пулать ӗнтӗ, предприяти те тупӑшлӑ ӗҫлеме пултарӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе пӗтӗмӗшле тепӗр хутчен калап, 2-3 ҫул хушшинче туса пӗтерме палӑртнӑ. Проект ӗҫӗсене Чӑваш Республикин строительство министерстви пурнӑҫлать. Вӗсене тума республика хыснинчен 52 миллион тенкӗ уйӑрса хунӑ. Шӑмӑршӑ районӗнчи шыв башнисем те юхӑнсах кайнӑ. Вӗсене ҫӗнетес тесе республикӑра ятарлӑ программа ӗҫлет. Анчах районти 15 башньӑран унта 300 ҫеҫ кӗнӗ. Сӑлтавӗ вӗсем уйрӑм ҫынсен е пӗр-пӗр пӗрлешӳ пурлӑхӗнче пулни. Ҫавӑнпа вӗсем юхӑнсах кайнӑ пулсан та программӑна кӗреймен. Олег Николаев строительство министерствине кашни районта ҫак ӗҫе тӗрӗслеме, пур объекта та тивӗҫлӗ йӗркене ҫитерме каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков. Ҫӗр ӗҫченӗшӗн чи хӗрӳ тапхӑр пырать. Республика уй-хирӗнче кунсерен пиншер гектар лаптӑкра тыр-пул пухса илеҫҫӗ. Тӗш-тырӑ тухӑҫӗ вӑтамран 36 центнер. Ку пӗлтӗрхинчен 8 центнер ытларах. Канашсем кашни гектартан 35 центнера яхӑн тӗш-тырӑ пухаҫҫӗ. Чӑваш Енри ҫӗр ӗҫченӗсем кӑҫал 290 пин ытла гектарта тыр-пул ҫитӗнтернӗ. 20 пинӗ Канашсен тӳпи. Вӗсенчен 6 пин гектарӗ кӗркунне акса хӑварнисем. Вӗсен тухӑҫӗ уйрӑмах савӑнтарать. Чи пысӑк кӑтарту вара урпа туса илессинче. Унӑн тухӑҫлӑхӗпе Канашсем республикӑра малтисенчен пӗри. Тыр-пул туса илесси ҫанталӑкран та техника яваплӑ ӗҫе хатӗр пулнинчен те нумай килет. Ҫавӑнпа районта трактор-комбайн таврашне май пур таран ҫӗнетме тӑрӑшаҫҫӗ. Уйсене тухма 51 комбайн пирӗн хатӗр. Вӑтам нагрузка лекет вӗсене 385 гектар. Ҫулран ҫул пирӗн ял хуҫалӑхсем хӑйсен техникисене, комбайнсене ҫӗнетсе пыраҫҫӗ. Вот кӑҫал та пирӗн ҫак государство пулӑшу майӗпе тепӗр комбайн илме пултарӗҫ. Вӑл Пионер хуҫалӑх. Тыр-пулпа пӗрлех канашсем выльӑх апачӗ хатӗрлес ӗҫе те малалла тӑсаҫҫӗ. Сенаж хываҫҫӗ, иккӗмӗш хут ҫулса утӑ типӗтеҫҫӗ. Ку енӗпе планпа палӑртнине тахҫанах пурнӑҫланӑ вӗсем. Анчах ҫӗр ӗҫченӗ хӗл хырӑмӗ пысӑк пулнине аван пӗлет. Ҫавӑнпа та тар тӑкса ҫитӗнтернӗ пурлӑха сая ямасӑр типтерлӗн пухса илсе пӳлмене хурать. Чӑваш Енӗн хисеплӗ гражданинӗ. Пӗтӗм ҫӗршывӗпе паллӑ ҫӗр йӗркелӳҫи. Етӗрне районӗнчи Тури Ачакри Ленинская искра хуҫалӑхра 43 ҫул тытса пынӑ Аркадий Айдак пархатарлӑ ӗҫӗ паян та пӗлтерӗшлӗ. Ӑна сума суса Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗпе республикӑри агропромышленность комплексӗн ветеранӗсем унӑн тӑван тӑрӑхне ҫитсе килчӗҫ. Пурнӑҫра шухӑшӗсемпе, ӗҫӗсемпе темиҫе утӑм, темиҫе ҫул маларах пынӑ ҫын, теҫҫӗ Аркадий Айдак ырӑ ятне аса илсе ӗҫтешӗсем. Вӑл тӑван тӑрӑхӗнче юлса пыракан Ленинская искра хуҫалӑха ҫӗклесе ӑна ҫӗршыв шайӗнче аталантарнӑ. Тӑван тӑрӑхри вӑрмансен лаптӑкне сарнӑ, ҫӗнӗ кӳлӗсем, пӗвесем тунӑ. Ҫак ырӑ пуҫарӑва ентешӗсемпе ӗҫтешӗсем, унӑн ҫулӗпе утакансем ӗмӗр-ӗмӗр асра тытаҫҫӗ. Аркадий Павлович ӗҫленӗ 43 ҫул, 64-мӗш ҫултан 7-мӗш ҫул таран ӗҫлени ӑна пирӗн халӑхра калаҫҫӗ эпоха Айдака тесе. Действительно эпохальный ӗҫ тунӑ. Ӑна малалла та чӑваш халӑхсем, чӑваш ученӑйсем, чӑваш ертӳҫисем малалла та туса пырасса шанас килет. Аркадий Павлович ял хуҫалӑх ӗҫченӗсемпе ытти ҫынсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатас тесе чунне парса вӑй хунӑ. Икӗ шкул, пылчӑкпа сипленмелли больница, санатори, клуб, тӗрлӗ ыйтупа кирлӗ сӗнӳ паракан хресченсен пӗрлешӗвне хута янӑ вӑл. Колхозра вӑл ӗҫе тем тӗрлӗ аталантарса пынӑ. Учитель пулнӑ май халӑха колхозниксене воспитани парасси ӗҫӗ те, спорт ӗҫӗ те, ҫут ҫанталӑк халь эрозипе кӗрешесси те пурте пӗрле пулса пынӑ ӗҫсене. Мӗнле только вӑл ӗлкӗрсе пынӑ ҫавна ҫырма. Аркадий Павлович палӑкӗпе вил тӑприйӗ умӗнче ырӑ сӑмах калакан чылай пулчӗ. Унӑн пӗлтерӗшлӗ ӗҫӗсем республикӑна тивӗҫлӗн аталантарма май панӑ. Ҫӗр ӗҫӗн йӗркелӳҫи хӑй хыҫҫӑн палӑрмалли йӗр хӑварнӑ. 1984 ҫулта вӑл Тури Ачак ялӗнче чӑваш хресченӗн кил-йышӗн музейне те никӗсленӗ. Унта пирӗн халӑхӑн аваллӑхӗ упранать. Ӗлӗкхи ӗҫ хатӗрӗсемпе тумтирсем пирӗн тӑрӑхри куракансене ҫеҫ мар, ытти ҫӗршывран килекенсене те кӑсӑклантараҫҫӗ. Паян та ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем Аркадий Айдак пурнӑҫа кӗртнӗ ҫӗнӗлӗхсемпе вӗренсе пыраҫҫӗ. Шӑпах Етӗрне районӗнчи ӗҫлӗ ҫулҫӳревре пулнӑ май Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов, ҫавӑн пекех ҫӗр ӗҫӗн специалисчӗсем Етӗрнери фермер хуҫалӑхӗн ертӳҫисемпе, ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗсемпе тӗлпулу ирттерчӗҫ. Унта районӑн малашнехи аталанӑвне, ҫӗрпе тухӑҫлӑ усӑ курмалли, тӑпра пулӑхне лайӑхлатмалли, патшалӑх пулӑшӑвне илмелли майсене сӳтсе яврӗҫ. Ҫамрӑк специалистсене ял хуҫалӑхӗн ӗҫӗнче ытларах курас тесен вӗсем валли тивӗҫлӗ майсем туса памаллине палӑртрӗҫ. Хӑмла пахчисене пӑхса ҫаврӑнтӑмӑр ҫавӑн пекех. Пӗрремӗш хут кӑҫал ку территоринче хальччен 24 гектар ҫинче хӑмла туса илнӗ пулсан, кӑҫал Ленинская искра хуҫалӑх ҫитес вӑхӑтра 34 гектар патне ҫитерес енӗпе ӗҫлӗ. Пӗрремӗш хут ҫак нумай ҫул хушшинче ҫак территоринче Мускавран килнӗ инвесторсем хӑйсен хӑмла пахчисене лартма пуҫланӑ. Хальлӗхе инвесторсем 4 гектар ҫӗрпе ҫеҫ усӑ курнӑ-ха. Ҫапах ҫитес икӗ ҫул хушшинче вӗсем 40 гектар ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче ӗҫлеме пуҫламалла. Симӗс ылтӑна тирпейлессине тухӑҫлӑрах пурнӑҫлама районта хушма техника туянма та палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Кӑҫал волонтерсен ӗҫӗ уйрӑмах курӑмлӑ. Пандеми вӑхӑтӗнче вӗсем ватӑсене, нумай ачаллӑ ҫемьесене апат-ҫимӗҫпе, эмелсемпе тивӗҫтерчӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн Конституцине улшӑнусем кӗртессипе сасӑлав ирттернӗ чухне те волонтерсене явӑҫтарма тивнӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев вӗсене ҫак ӗҫшӗн тав турӗ. Сасӑлав-и, пандеми е йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫынна пулӑшасси волонтерсем ку манӑҫ мар тесе тӑмаҫҫӗ. Хӑйсен тивӗҫне тӳрӗ чунпа тата тӳлевсӗр тӑваҫҫӗ. Пандеми вӑхӑтӗнче шӑпах эсир кашни ҫын патне ҫитме, вӗсене лӑплантарма, пулӑшма тата хӑйсене мӗнле тытмаллине ӑнлантарма пултартӑр, терӗ Олег Николаев ыркӑмӑллӑх пӗлтерӗшне палӑртса. Ҫак вӑхӑтра сасӑлав ирттерни пирӗн ҫӗршывшӑн ҫеҫ мар, тӗнчешӗн те ҫӗнӗлӗх пулчӗ. Эпир ӑна тивӗҫлӗ ирттерме пултартӑмӑр. Эппин, пӗрле пире нимӗнле ӗҫ те, нимӗнле кӗтменлӗх. те хӑратмӗ, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан. Сасӑлав ирттерме 273 волонтер хутшӑннӑ. Вӗсем малтанах интернет урлӑ лекцисем итленӗ. Унтан ҫамрӑксем ватӑсем патне шӑнкӑравласа сасӑлав йӗрки пирки каласа панӑ. Вӗсен килтен тухмасӑр сасӑлама май пуррине ӑнлантарнӑ. Унтан ятарлӑ лапамсенче Конституцие мӗнле улшӑнусем кӗртес шутлине каласа панӑ. Чи хастар ҫамрӑксем Чӑваш Енре ыркӑмӑллӑх юхӑмне аталантарнӑшӑн тин ҫеҫ ҫирӗплетнӗ кӑкӑр ҫинчи паллӑна тивӗҫрӗҫ. Хӗрсемпе каччӑсем паян республикӑри ҫамрӑксене паракан стипендие хальхи пек пӗр хутчен мар, темиҫе хутчен те илме май туса пама ыйтрӗҫ. Олег Николаев ку шухӑша ырларӗ, ҫывӑх вӑхӑтра пӑхса тухма сӑмах пачӗ. Республика Пуҫлӑхӗн суйлавӗ ҫывхарать. Тӗп суйлав комиссийӗ 5 кандидата ҫирӗплетнӗ. Халӗ штабсенче суйлав умӗнхи те ӗҫ-пуҫ иртет. Кандидатсем хӑйсен программисене, агитаци материалӗсене хатӗрлеҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паян Раҫҫей патриочӗсем парти шаннӑ Сергей Матвеевпа пенсионерсен партийӗ тӑратнӑ Николай Степанов кандидатсен штабӗсене ҫитсе килчӗ. Кандидатсен тӗллевӗсем халӑхшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Тӗпрен илсен вӗсем регион экономикин аталанӑвӗпе, ҫынсен кулленхи пурнӑҫне лайӑхлатассипе ҫыхӑннӑ. Раҫҫей патриочӗсем партин регионти уйрӑма тӑратнӑ Сергей Матвеев кандидат суйлав умӗнхи программинче депутатсемпе халӑх ыйтӑвӗсене тӗпе хурса вӗсене татса памалли мелсене мала кӑларнине калать. Программӑпа ӗҫе вӗҫлесе пыратпӑр. Районти депутатсемпе тӗл пулнӑ вӑхӑтра вӗсенчен нумай сӗнӳ-канаш пулчӗ. Вӗсене пурне те шута тытма тӑрӑшатӑп. Халӗ пӗр шутлакансемпе тӗл пулатпӑр. Тӗллев патне ҫирӗп утӑмпа пырсан ҫакӑ пурнӑҫланчех. Пенсионерсен партийӗ шаннӑ Николай Степанов кандидатӑн та халӗ хӗрӳ тапхӑр. Унӑн суйлав умӗнхи программинчи тӗп тӗллевсем тавралӑха хӑтлӑх кӗртессипе, ял-хуласенче шыв ыйтӑвӗпе, фермерсене хушма пулӑшу парассипе, ҫавӑн пекех ӗҫ вырӑнӗсенчи специалистсем ҫитменнине татса парассипе ҫыхӑннӑ. Тӗл пулатпӑр ҫынсемпелен, руководитель предприятисемпелен, вӗсен хӑйсен проблемисене кӑтартса параҫ. И эпир, конечно, хамӑр программӑна корректировать тӑватпӑр. Юлташсемпе калаҫатпӑр, ҫынсемпе те тӗл пулатпӑр. Вӗсене кӑтартса паратпӑр хамӑр мӗн тунине, мӗн тӑвасшӑн пулнине. Программӑпа пӗрлех кандидатсем тата вӗсемпе пӗр шухӑшлӑ ҫынсем агитаци материалӗсене хатӗрлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Молокова, Николай Скворцов. Кандидатсенчен Олег Николаев ҫеҫ суйлава хӑй тӗллӗн хутшӑнать. Ҫавӑнпа та ун халӑхран алӑ пуснине пухмаллаччӗ. Ҫак ӗҫ вӗҫленнӗ пулин те халӑх штабӗсенче паян та ҫын нумай. Республика аталанӑвӗ ертӳҫӗрен ҫеҫ мар, халӑх пӗрлӗхӗнчен те питӗ нумай килет. Ҫавӑнпа та суйлав тапхӑрӗнче халӑхпа пӗр шухӑш-тӗллевлӗ, ӗмӗтлӗ, регион пуласлӑхӗшӗн тӑрӑшакан кандидатшӑн сасӑ пани пӗлтерӗшлӗ, теҫҫӗ республикӑри агропромышленность комплексӗн ветеранӗсем. Пӗрлешӳ хастарӗсем Олег Николаев кандидатне ырланине халӑх штабне ҫитсе ҫирӗплетрӗҫ. Олег Алексеевич вӑрҫӑ ачисене хушма укҫа панине, ял хуҫалӑхӗнче сӑвакан ӗне тытакансене субсиди, ҫавӑн пекех ял-хулана ҫӗршер пин тенкӗ пама йышӑннине ырласа малашне те ҫакӑн пек тӗллевсемпе пӗрле утма шанаҫҫӗ. Ун программинче питӗ нумай кӑткӑс ыйтусем, сӗнӳсем ял хуҫалӑхне ҫӗклесси ҫинчен, ӑна пулӑшу парасси ҫинчен. Ман ҫавӑнпа шанас килет, Олег Алексеевич вӑл малашне те ветерансемпе те, ытти ҫынсемпе те тем пек килӗштерсе ӗҫлесе каждый республикӑри каждый уйрӑм ушкӑнсене, ветерансене, ҫамрӑксене, хӗрарӑмсене, ялта пурӑнакансене, хулара ӗҫлекенсене, интеллигенцине та пурне те вӗсене кӑткӑс тӑракан, вӗсен ыйтӑвӗсене, вӗсен умӗнче тӑракан ыйтӑвӗсене татса парасси нумай ӗҫсем тӑвӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Ку шӑматкун Шупашкарта талӑклӑха шыв чараҫҫӗ. Ҫакӑ хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрленипе ҫыхӑннӑ. Ҫурла уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче тӳрех 50 вырӑнта шыв тата канализаци тытӑмне юсаҫҫӗ. Пӗр куна пысӑк ӗҫсем палӑртнӑ. Канализаци пуссисене улӑштарӗҫ. Шалтан полиэтиленпа ҫавӑрнӑ пусӑсем 50-60 ҫул таран ним мар ларма пултараҫҫӗ. Ку ҫӗнӗлӗхе кӑҫал ҫеҫ вырнаҫтарма пуҫланӑ. Шыв пӑрӑхӗсене юсаҫҫӗ. Шупашкарти чи пысӑк пӑрӑха, унӑн диаметрӗ пӗр метр та 20 сантиметрпа танлашать, улӑштарӗҫ. Ҫакна пурнӑҫлама кӗмӗл те нумай каять. 2019 ҫулта Министерство строительства Российипе Чӑваш Республики правительстви хушшинче тата Шупашкар хула администраци хушшинче виҫӗ енлӗ договор подписать тунӑ развитие систем водоснабжения, водоотведения в городах Российской Федерации проекчӗпе. Ҫав проектпа пӗтӗмпе 49 миллион доллар укҫа палӑртса хунӑ. Пӗтӗмпе харӑсах 50 вырӑнта юсав пулать. Ҫакна Заовражная шыв тасатакан станци ӗҫне чармасӑр йӗркелеме май ҫук. Хӑш-пӗр пӑрӑха халех тасатма пуҫланӑ. Малтан уҫапӑр ӗнтӗ, шывне сливать тӑваҫ, уҫаҫ, касса кӑлараҫ. Каран ун тасатапӑр, пӗтӗм, ӑшчиккине ӗнтӗ. Ну, каран получается раствор песокпа раствор, цементпа песок смесне шала сапса хурапӑр. Тепӗр труба пулать, труба ӑшӗнче. Инструментпа хырапӑр ӗнтӗ пирӗн халь, мӗн те ӗнтӗ, поршень пур, резиновый поршень, железный ӗнтӗ, ёрш тепӗр, пластинӑсемпа шала кӗртетпӗр, вӗсем темиҫе штук тасатса пӗтериччен каллӗ-маллӗ хӑвалапӑр лебедкӑсемпа. Пирӗн хамӑрӑн генератор ларать вон, электричество вырабатывать тӑвать. Атӑл шывне водоканал пӗрлешӳ патне илсе пыракан чи пысӑк виҫӗ пӑрӑха та кӑҫал улӑштараҫҫӗ. Вӗсем 50-60 ҫул каялла вырнаҫтарнисемех. Ҫак палӑртнӑ ӗҫсене пӗр талӑк хушшинче ӗҫлесе пӗтерме палӑртса хунӑ. Пӗтӗмпе водоканал ӗҫченсем 375 ҫын ҫак ӗҫре вӑй хураҫ. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫсене 24 сехет хушшинче ӗҫлесе пӗтермелле. 2000-мӗш ҫулччен кашни ҫулах талӑклӑха шыв пама чарнӑ. Ҫӗнӗ технологипе ӗҫлеме пуҫланипе ҫакна сайрарах тӑваҫҫӗ. 2012-мӗш, 2014-мӗш, 2017-мӗш ҫулсенче Шупашкар хули пӗр кун шывсӑр ларнӑ. Ҫулла талӑк шыв паманни чӑрмасӑр хӗл каҫма май парать. Тӗп хулара пурӑнакансене яла е дачӑна кайма сӗнеҫҫӗ е маларах шыв хатӗрлесе хумалла. Чӑваш Ен кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ чарусене пӑрахӑҫламалли иккӗмӗш тапхӑрта пулин те ҫӑварпа сӑмсана хупласа ҫӳреме манмалла мар. Халӑха турттаракан транспортра, лавккара, ҫын нумай пухӑнакан вырӑнта чарусенче маскӑпа пулмалла. Йӗркене еплерех пӑхӑннине мобильлӗ ушкӑнсем тӗрӗслеҫҫӗ. Кунашкал тӗрӗслевсене мобильлӗ ушкӑнсем кунсеренех тухаҫҫӗ. Хальхинче вӗсем тӗп хулари пысӑк суту-илӳ вырӑнне ҫитрӗҫ. Кунта халӑх яланах йышлӑ, ҫавӑнпа та чир сарӑлас хӑрушлӑх пысӑк. Пасарта маскӑсӑр ҫынсем ҫӳрекелеҫҫӗ пулин те сутуҫӑсем вӗсене тавар сутмаҫҫӗ. Йӗркене пӑссан тавар илекенсене ҫеҫ мар, хӑйсене те явап тыттарнине ӑнланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тӳлевсӗр маскӑсем те, дезинфекци шӗвекӗсем те кашни лавкка умӗнчех пур. Общество апатланӑвӗн вырӑнӗсен те ҫак йӗркенех пӑхӑнмалла. Кафере апатланма юрамасть, ҫавӑнпа та ҫимӗҫе илсе тухса параҫҫӗ. Саккуна пӑхӑнманнисене административлӑ майпа явап тыттараҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле илсен йӗркене сутуҫӑсем пӑхӑнаҫҫӗ. Анчах та темиҫе вырӑнта дезинфекци ӗҫӗсене хӑш вӑхӑтра ирттернине, кӗлетке температурине виҫнине палӑртакан хутсем пулмарӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра суту-илӳ вырӑнӗсен хуҫисене Шупашкар хула администрацине чӗнсе илӗҫ. Протокол ҫырнӑ хыҫҫӑн ӗҫсене суда ярса параҫҫӗ. Штраф виҫи тӗрлӗрен, 30 000 тенкӗрен пуҫласа 50 000 тенкӗ таран. Раҫҫейри ҫар искусствин пӗрлӗхӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ ҫӗнӗ спорт инвентарӗпе пуянланнӑ. Такуан спорт клубӗнче вырнаҫтарнӑ татами 16 ҫулти тата аслӑрах ачасене тӳлевсӗрех кекусинкай вӑрттӑнлӑхне вӗренме май парать. Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Илья Гаврилов кунта Етӗрне районӗнчен ҫӳрет. Вӑл кекусинкай енӗпе республикӑн пӗрлештернӗ ушкӑнне кӗрет. Илья пекех ытти спортсмен та малашне тренировкӑна хапӑлласах килӗҫ. Республика, Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусенче ҫамрӑксем татами ҫинче тупӑшаҫҫӗ. Паллах, ҫара уран. Анчах та хатӗрленнӗ чухне вара ку кавир пур ҫӗрте те ҫук. Тытӑҫӑва тухиччен татами ҫинче ура мӗнле шунине, ҫӗнтерме чӑрмантаракан пӗчӗк кӑлтӑксене туйма май паракан татами Такуан клубра нумай пулмасть ҫеҫ-ха. Вӗсем ҫак спорт хатӗрне хӗвелтухӑҫ кӗрешӗвне халӑх патне ҫитересси федераци проектне хутшӑнса илме пултарнӑ. Хальлӗхе кунта Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнне кӗрекенсем ҫеҫ хатӗрленеҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗнчен раштав вӗҫӗччен вара 16 ҫулти тата аслӑрах ачасем валли тӳлевсӗр тренировкӑсем ирттерӗҫ. Ҫапла майпа ҫак спорт тӗсӗпе ҫамрӑксене паллаштарасшӑн. 100 000 тенкӗ тӑракан татамиллӗ пулнипех ҫырлахасшӑн мар кекусинкай тӗсне суйласа илнисем. Социаллӑ проектсене малашне те хутшӑнмалла. Ҫамрӑксене ытларах кӗрешме вӗрентес тесе вӑтам тата аслӑ пӗлӳ паракан ҫуртсенче кекусинкай секцине уҫмалла. Малашнехи тӗллевӗ ҫакӑ Такуан клуба тытса пыракансен. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ, Алина Сусметова, сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.